No, Nie, no, not particularly. niespecjalnie. Is that it? To wszystko? Kids. Jestem ojcem. I got 2 kids. Mam 2 dzieci. Grown. Dorosłych? Yeah. Tak. Yes, they're all. Oboje są już dorośli. Are you a good dad? Byłeś dobrym ojcem, Raymondzie Kingu? Yeah, Tak. I've been a good dad. Jestem dobrym ojcem. I'm a lousy agent. Kiepskim agentem I've been a weak man. i słabym człowiekiem.